Hai, di video kali ini aku mau unboxing lagi jajanan berhadiah ya, yang harganya Rp500. Jangan di skip ya videonya, tonton terus, jangan lupa subscribe. Tanpa nunggu lama-lama, dibuka satu persatu. Ini yang pertama. Sebelum dibuka berdoa dulu ya, semoga dapat hadiah uang tunai dengan jumlah yang besar, amin. Bolong, mana sih? Bolong guys, kosong. Yang kedua, remuk guys, dan kosong. Yang ketiga, kosong guys. Ini rasanya coklat ya, enak guys. Enak banget. Ini yang ketiga, keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Kosong. Kelima, kosong. Keenam, kosong lagi guys. Tujuh, kosong. Wah, wih, berkilau ya. Ini dapat berapa sih? 1000 guys. Taruh sini dulu ya. Ini yang ke-9 song. Yang terakhir, please dapat. Wow, song. Dari 10, 1 guys yang dapat. Lumayan. 1000. Ada ganjalannya. Sedotan. Alhamdulillah, rezeki anak solehah. Oke, sekian dulu video dari aku. Jika kalian suka dengan videoku, jangan lupa like, comment, and subscribe. Tunggu unboxing selanjutnya. Dadah.